Nasza arka nieraz jeszcze zagra do góry nogami, odwróci pentagram. Yeah. Ja chleję, tankuję, daję żyję, ja codziennie mam opiję. Ja chleję, tankuję, daję żyję, ja codziennie piję. Moje serce szatański rytm bije. Kupiłem butelkę i ją wypiję. Jeśli setki kiedyś dożyję, wtedy kupię butelkę i ją wypiję. Choć policja mnie nieraz nakryje, znów wezmę butelkę i ją wypiję. Choć wątroba z dnia na dzień mi gnije, i tak kupię butelkę i ją wypiję. Ja chleję, tankuję, daję żyję, ja codziennie piję. Ja chleję, tankuję, daję żyję, ja codziennie piję spermę. Dwóch studentów, którzy utworzyli strony internetowe zawierające treści satanistyczne i faszystowskie, zatrzymali wrocławscy policjanci. Studenci mogą trafić na 2 lata do więzienia. Stworzonych przez nich stron o zakazanych treściach nie ma już w internecie. Autorzy stron internetowych radzili, jak na przykład przygotować satanistyczną mszę, a nawet opracowali satanistyczny słownik. Tłumaczyli się w śledztwie, że tylko żartowali.